ho mai no. Ano wiki ana no ke ia wiki o i puno here ka hana Mā.ʻohe.ʻohe o ke ia. Mā.ʻohe.ʻohe koke o ke ia. So ana koke o no kako ke I mau mea. Ke mea wehewehe ke ia he mau wahipana no pā mea kaulana hoi o ka aina ma Kauai, yeah. O wewe ana kona kahu, kona kupuna kāne, e noho e ukia. E noho aore, oe ano mai o ia, a kai no pau wewe mai nei no kona mai no ke aloha o kona kāne, I kona kāne. E na e hoi la koe wewe, e o lalo ana no kalalea, e no mare no hoi. Lalo ako no oia ai ka poi uaua o ka pahi uaua he ano poi, yeah. Shoot, I think it's in here. Nā mea I huli mai ei ke ia la o haole. Okay, so anyway, oh, kalamai. Wow. Variety of kalo. Tells me litness. Ole pā ke ala no ke ano ko poi, yeah. Oia ko no pā kumana o ke ia he variety, yeah. Aore no it's not like a description of it, but it's the type of kalo, I think. Ke nā ano ke ano ko poi o ko pahi. Nalu ke o makaiwa ke ano aole no pololei, yeah. Ano curvy, yeah. Ke la me ke la ke ano ka nalu I leila I makaiwa. Kalu o kewa mana o kewa he wahi pā ke ia. Yeah, he wahi I koe, yeah. Kalu hoi. Ano Pā.lahi. Kalu, yeah. Somewhat like Pā.lahi. Kalu o kewa. Ke hiki ako no oi I reira. Haole, ke oi kapu. Moi mena ka ulu o kupua hau o e lua. So he hau pua hau malila. He laau ko makani keo. So they looked that one up actually. I don't know. I'm not sure. But make it ako lalo ana, but no e ulu ukia I na he laau e pau I kumai. Hawi ia ku kahea ia no haupu e ki no ka laau. Kapa ia o Kamakeloa, that's hoi loa, yeah. Ino huna ke ia o na laau o kua kahiko. Pēla hoi ke kapa ia na kai mea o Kamakeloa. Hoi loa no hoi ke ala. Aore me ke la ke ano ke kapa ana o kai mea o ke ia maula. Inu ia no ke ala laau o ki ia ka laau la e ha o Pou.lahi. Hanai koke komo ka o lapu wai hanai koke komo ka wai a mahape o wewe ia o ai ia a ai ka laau a inu ka wai. So ke ia ana hanai ana o I ka ai ana ke la laau. Anira hia moi no o lukia ve kupewo ke au a mai no oia a mamaki no oia o lale maila e paina ono no ka ai me ka wai. Kama'o, this is interesting. Aole I ke au ke ala mamua. Aole me ke la ke ano ko lalo ana o kako I ki maula, yeah. Wonderful, what's that? Oh, like, but me ke la ko lalo ana instead of saying pēa.
Alright, oh wow. And then mea. And say, oh, Kamakeloa. E kuai ana no ke la laau. Me ka ino anu I kuai. See? Yeah. E ala ka hoi au. E Lupeʻa ana. E Lupeʻa ana. Lupeʻa ana. Ka lohi ka hi moe. Lupeʻa. Drunk, intoxicated, distressed. Oh, the power of Lupeʻa. Yeah, pleasing, attractive. Oh, as planned. So, oko o ke la. Yeah, so, oia no pa o Lupeʻa. Me ke lana no, kona ano a hoi ka hi moe. Lupeʻa ana. It's almost like Lupeʻa ia ana. E ka luluhi hia moe. But anyway, ia ka hi moe o ia. Puoho ela. Ka hane o ko Pou. Hane, yeah. Ke na ano ka lohe ana. Ghostly. Like hauwala au, but not. Like just light calls. Hane. Oh, that's not right. Soft and distinct sound. Oh. Cross reference uhane. Huh, hoi ke ana. Le ia kai kani loko ku hale so kokoki no pau ke ia. Piha na ka o Pou, hoi ya. Me ke la no, maupe ka ai ana piha ka o Pou. Ni na ku o pehe wau. A vevia ke ia mau mea he piri no I ke ano ka nani ona. Hoi mai no ka ko hoholo. Where is it? But yeah, kona mau papalina o luhe nei. I don't know where it is. But anyway, kona ili me mele o ka pua hau. O ka pua o ka hau e luhe ana. So nani no I ka. That's the yellow that the skin looks like. Ko lako manao. Kona papalina. Leke. Me ko ihi no he ka malu. He ka malu hoi. Okay, hold on. Kai mea hoi. Mahope o ke auloa ana e. Manao no o luukia e hele I hiuwai. Ko umana o hoi no ke ia. Oiei, mahope o kona mai ana. Ai no ka laau hoi ka hi moe. Lupeʻa ana o ia. Lupeʻa ana ka luluhi o ka hi moe. Oe ka olalo ana. Alila ala hoi mai o ia. Ai o ia I ka mea ai. Alila moke o ia hiuwai. Ano anu hoi pa. Ma I manawa a ka here o ia hiuwai. Mahope. Me kai o ia. Wala au no o kuka no oi me kona mau kupuna. O kona makua me na kupuna. Kuka ia makaukou no kona waa. Holo o ia I Waikiki. Mahope ai o ia ma Waikiki. Ai o ia me wehewehe. O ma ka wehewehe pa o ia. O ia pa I inoa aina. But ke I manawa he o ia Kuaialii ma ia kalana aina ya. So ai o luukia me wehewehe. He wahine ui o ia. O Waikiki a me hamo ka na makua ya o ia. He nui a no na poe ui ana na kona makua o ia. O ia. So nui na poe ui o ia wahi. O na makua o Waikiki me hamo. Ka mea hoi ai no kukala ia. O mana kukala ia no poe aka mai he enalo mai ia la. O ia ai o luukia. I get to kind of show luukia. But
nani no I ke ia wewe ana no ka poe ui o ia aina ka paukea Pī.lahi Mā.ʻohe.ʻohe kona pauku kino, tall, skinny, or skinny and slender and tall. Mā.ʻohe.ʻohe kona pauku kino. He malo pua kai ula ma kona puaka. He lau oho mele mele o me mele. So ano hoi ke na ano ke na ano ko lau oho me mele ligi me ka pua ma'o. Ai ule ka pua ke koko ola. That's very yellow. Very yellow. Modern day yellow. Ai o pahoa he ui maika'i kona hele helena e Pou.pou a Pā.haʻa ako ke na Pou.pou short stocky Pā.haʻa short Moolelo, yeah, this is my favorite right here. Pā.haʻa kona poku kino aka he ui no e Kuaialii ana e ka pu'u ai o na opio o Moolelo. So he's short and stocky, but he's still stealing the hearts. Na kalia e kolu lako po e laau a Pī.lahi curly ko lako laau ai po e loa ko lako mau kino, so lo'i ko lako kino loloa ko lako kino, so they're tall or long. Yeah, nani no ko mea hope o ke ia wewe o ke ia mahele o ka helu ana ai no manei kukala o halimoa I mua ke anaina pehea ke ano ke kulana I makemake ia I o ka he nalu ana ai no oihoi o e ku I luna o ka papa he nalu ai ole e kahawale mai no I ka nalu ʻaʻohe papa. Two types of surfing, yeah? Standing on the board or without one board riding around, so that's cool. Oe wale ola.